Koj hais tias kom kuv rov qab review video ua zog koj saib ces qhia koj tias peb tsev nyob ntawm no, peb tsev no txoj kev tsheb khiav nram no rau pem no, rau puag tod, rau puag tod tshwm puag tim hoob kas mab puag tim. Ces txoj kev no nrad yog dav plaub mev, tab sis txoj no nrad lawv twb yuav tas lawm thiab. Ces yog koj hais ntawd koj saib tsis khav ntawd ces, nej saib tsis khav ntawd ces kuv rov qab tsom rau nej saib zoo zog na. Txij nkaus ntawm tus laj kab, txij nkaus ncaj qhov no tom lub tsev viv tom no, txij nkaus qhov no, txij nkaus qhov no los rau pem no, txij nkaus pem tus ntug laj kab ces kom no na. Ces nram no yog, ntawm no los rau pem no yog zoo nkaus li yog ua ruam xwb, yog pab mam li ntawm 30 mev. Nej saib na, nws muaj txoj kev, qhov xam nyiaj ces yog pem tsob ntoo tus nplog no tshuav liaj pem. Saib zoo zoo thiaj pom, nplog no tshuav liaj pem no yog xam nyiaj kev tshuam. Ces txoj kev, ib txoj kev raws nraim tus laj kab ntawm no los rau sab ntawm qhov av ntawm no, tas yees rau qhov av ntawm no los mus li no, rau txoj kev puag ta kuv qhia nej tias 4 mev nrad puag nrad na. Tsis laib txhub siab thiab mas av zaj no na, txhub txij hauv caug thiab xwb. Qhov no yog qhov liaj ib txwm tsis tau txhub qhov no. Thaum ub ces zoo yam no xwb, tab sis lawv txhub tod txhub txij li hauv caug ces tsis siab thiab mas txij nkaus li tus laj kab es, txij nkaus li qhov no, txij nkaus qhov no los rau pem no, txij nkaus pem tus me nyuam nyuj txaij txaij pem. Qhov kev sib tshuam xam peb ceg ces qhov no ne, kuv hais nej ne, npaj no ces saib qhav qhav na, saib qhav qhav yuav txiav txim siab ces saib raws daim video no ces npaum nkaus li koj tuaj saib tus ceev. Qhov no yog ua li tus kub nyuj li kuv hais nej ntawd, ua li tus kub nyuj ntawd ces qhov chaw nyob ces nyob hauv no. Txoj kev no puag tom no lawm. Txoj kev tom no ces txoj kev loj ces tshuam ntawm no na, ntawm no rau tim, txoj kev loj tod ces teg qhov ntawm no rau no rau pem no na. Sab tom qaum tsev ne, qhov kuv hais tias hais rau koj npawg los sis nej paub tias sab hauv no ces dav li no, dav no hauv no yog tsheb nres mas ntau lub tsheb nres, plaub tsib lub tsheb loj li kuv hais ntawd tsheb nres. Kuv rov qab tuaj, kuv rov qab tuaj thaij video rau yog phooj ywg saib. Koj tsis pais lub kuv tib tawm no tod. Txij no sab no yog hnub koj, hnub yog koj ua tsev loj ces koj ua txij nkaus li ntawm lub qaum hoob nab ntawm tsob ntoo no, qaum nab ntawm tsob ntoo no los rau tom tsob no yog qhov tsov, peb Hmoob tias qhov tsov yom, tsob no yog qhov tsov na. Los rau sab pem no yom, es koj tsis ua lub no ces muab no tshem tawm ces koj ua kiag rau sab tom no. Yog hais tias koj ntshai tshav kub ces thaum lub hnub yeej qaij nroos rau sab pem no ces koj ua rau lub tsev rau sab tom no yeej tau, nyob ntawm koj nyiam hnub koj mam li ob npej koj. Ces hais txog tsev xwb ces yog koj ua tsev loj ces yeej tag nrho li txij nkaus li ntawm lub theej no, txij nkaus lub theej lub thoj dej no na, txij nkaus thoj dej no rau tod ces tsev loj heev na. Ces sab tom no chaw nres tsheb xwb ces suav txij nkaus puag nram pawg tus ntug kab nram pem no xwb ces tsheb ces nres tsheb loj ces nres tau lub tsheb 12 log loj heev mas qhov no na. Yog tsheb me xwb mas nres tau plaub tsib lub tsheb me os. Zaj no koj ntsia thaij duab zoo nkaus no sis mas dav na, dav, mam tso khiav los nej pom no yom. Lub pab tus ces lawv twb yeej koj li no tau li no lawm na, lawv twb koj li no tau no na. Ces dav dav kawg mas, dav kawg mas seb nyob ntawm nej nyiam, ntawm nej nyiam. Ces nkawd twb txhub tau no ces koj xav kom tu ces koj kuj yuav av zoo zoo los txhub me ntsis rau, txhub me ntsis me ntsis rau xwb. Qhov kuv mam coj nej saib rau qhov ib qho npawg, yawg npawg ntawd qhov, yog qhov no mas yog tij laug qhov, qhov txij tus laj kab, txij li tus laj kab xov xov pos los ntawm no yog npawg tij laug li. Ces Qhov yawg npawg ntawd qhov mas yog qhov tsis tau txhub hauv no, qhov tsis tau txhub hauv no txog ntua nram pawg, txog ntua nram uas pawg ntsa na, pawg ntsa no, pawg ntsa no los tom lub nram hav nram tus ncej nram hav nram, tus ncej nram no los ncaj ncaj tom no los rau pem lub tsev pem no los rau ntawm pawg dis cij ntawd no na, yog npawg qhov na. Es qhov no ces yog ua ruam ntawd los yog muaj 22 ruam, kab tias 22 mev ntawd lawm. Ces qhov ntawd tid ces kab tias li 18 mev, qhov ntev no pem 22 mev, qhia nej li ntawd. Ces dav thiab mas, dav tiaj no, ces qhov ntawm no rau tom txoj kev loj tsheb khiav khiav tom ntej tod ces kab tias 100 tawm mev los 130 mev los yog li cas ntawd xwb los ze ntawm txoj kev puag rhe hauv plawv zos na. Tom no tsis tau yog txoj kev pus yas pus npis tooj, txoj kev av loj puag rhe hauv plawv zos xwb tom ntej tod na. Ho qhov ntawm no mas lawv yeej ua txhub kev tiaj ntees los lawm. Kev ces dav no, kev zoo nkauj no, kuv hais koj, yog koj yuav ua hnub neeg los nyob coob yog koj xav ua hab dab tsi los koj ua rau ntawm ces kaum ntawm no los yog sab ntawm no los yeej laib yam nkaus tag nrho na. Ces kuv coj mus tsom sab tom qaum tsev. Nkawd lub tsev no kuj tsis tau yog tsev zoo thiab, tsev thaj ma das no yam li no thiab xwb ces yus nyuam qhuav nyob ces tsev li no ces lam nyob thiab xwb mas. Yuav kom zoo luag tej li tim no mas tsis tau cuag. Nyuam qhuav pib nyob ces nyob li no ces yeej tau lawm. Nkawd twb ua muaj ib lub aj nab paj pas, aj nab nyob puag saum no tib si, hauv tsev mas dej muaj zog. Txoj kev yeej, ob txoj kev ces yeej ua nkaus tus kub twm es koj nyob kiag saum lub phaj kub twm qhov av no na. Yeej khiav kawg, khiav kawg. Nkawd twb cog muaj maj muaj, maj xi das, maj kuaib, tej no ob khaab tej no tib si. Zoo, zoo. Sab tom qaum tsev no muaj ib txoj kev no puag nrad ne, muaj ib txoj kev no puag nrad no, yog qhov no puag nrad tej no av Hmoob tag nrho na. Lub tab tom yuav ua no yog av tsev Hmoob thiab. Lawv tab tom puab ko dis cij, yuav laib sai sai thiab lawm. Ces ib ntus tom ntej no ces laib kiag, txij nkaus qhov no tod, txij nkaus tsob me qhov tsov no puag tod na, qhov ntawd kuv ncaj hoob nab na, txij nkaus no sab no, no peb dav, dav av hauv vias koj muaj nyiaj yuav tau no ces dav, tsis nqaim kiag li os. Thiab nyob ze hauv plawv zos no ces koj ib leeg ob leeg nyob los tau luag. Tseem yus poj niam nyob xwb los yeej tau luag nyob hauv plawv zos. Koj los nyob ces kho tej laj kab no kom siab, kom tub sab txhob los tau yooj yim dua qub ces xab npaib. Ib ob xyoo no ces zaj no pem ua tsev tag li os. Seb txij qhov no lawv twb yuav tag, lawv twb txhub av tag. Zaj no na yom, zaj no twb txhub av tag. Zaj no tim no los Nplog yeej nyob tag li thiab ne. Zaj liaj no lawv twb yuav nyob, ua lam ua liaj xwb lawv yeej muaj neeg yuav tas thiab no na. Ho qhov no puag pem lawv tsis tau yuav tab sis mas lawv muag kim ua no pem ntshe twb hoob ib tag me 2,000 ua, 2,000 npaj ua. Txoj kev no sab pem no qaum tsev na, qaum tsev na, qhov no na. Ces nkawd lub tsev ces nkawd twb ua li no, yog koj tsis muaj nyiaj ces koj lam nyob no xyoo puav, muaj nyiaj ua lub loj tau. Ho yog tsis muaj nyiaj lam nyob no lam kho los nyob yeej ok thiab mas. Koj seb, tej lub zoo li tej lub tim no lawv twb tsis muaj nyiaj, lawv tseem los ntsia ntsia phab ntsa no los lawv twb lam nyob li thiab. Lawv tsis tau muaj nyiaj txhub av, lawv txhub kiag qhov lub quav tsev xwb, hauv no tseem tshuav tob tob no los lawv yeej lam nyob li thiab ne. No ces zoo heev mas. Kuv tso no rau nej saib no xwb na, es saib seb ho nyiam li cas rau cas. Qhov no, txoj kev no yog txoj kev puag rhe ntaus kiag ncig qhov no rau puag nrad. Peb tsev nyob puag tim no, peb tsev nyob puag tim no. No yog ib tug tij laug nrog kuv nyob ntawm kuv sab. Saib mus na. Zaj no nrad tsis ntev ces ib ob xyoo tom ntej ces neeg los txhub thiab ua tsev tag na, zaj no na. Zaj no nrad twb muag tag na. Lawv tsis tau npeej los xwb. Lawv muag tag, qhov muag tag peb hnub ib lawm qhov tuaj thej tag. No ntav muag ib tag me rau pua npaj xwb tab sis mas tau txhub lauj, tau txhub seb dej fais fab tsis tau txog li lub tej no lauj. Tej no los dej fais fab txog tag li, ces kawg cia yuav xwb, kawg siv xwb. Txoj kev tau kuv hais nej no, vim qhov ntawm no, vim qhov ntawm no los no, ncaj no qhov nrad no xwb. No yuav tau no ces mus nkaus nyob plawv nroog tiag. 5 ham 10 xyoo tom ntej no ces tej no tsev ntsa iab tag nrho li. Koj saib zaj peb nyob tim no, twb tsis tau muaj. Thaum kuv los nyob kuv ib leeg nyob twj cuab zaj no hav xyoob tsaus nti xwb, zaj ncaj lub tsev dawb hauv nruab nrab no na, tsam hav xyoob tsaus nti xwb, twb tsis tau txhub li nyob. Kuv ib leeg los nyob qav quaj cuag tsi tsis tau luag li. Nyuam qhuav yog 3 xyoo no xwb ne, 3 xyoo xwb tsev twb ntaus nkaus li no tag, sab tod tsev tag li. Tsis ntev no ces peb plaub xyoo no ces zaj no nrad ua tsev tag nrho, lawv txhub tag nrho, lawv twb txhub pib txhub nrad los ua tsev tag nrho ces zaj no tsev tsev xwb no. Ntawd saib, saib seb ua cas na, yog lub tsev pem no kiag ntag. Av dav thiab mas, yog koj ho npaj tau ho yuav lab ncawg npawg ntawm qhov txij nkaus ntawm lub ces kaum no los rau pem lub tsev dawb no los rau pem sab pem no, thiab ces lab ib ces kaum ntev puag nram no. Ua yam yog neb hais, neb nyiam ua zaub tej ntawd los yuav av zoo zoo coj los tso rau, koj txhub av phem ces koj mam tso ib txheej av zoo saum toj ces ua zaub ces xav npaib, ua coob qaib coob os xav npaib na, zoo kawg mas. Av ces tsuas noj xwb.